Siang-siang gini enaknya ngapain ya? Aku lagi nggak masak lagi. Makan apa ya? Aku punya sesuatu buat kamu. Apa tuh? Tada! Ini susah banget loh dapetnya. Beli di mana tuh? Ini nanti aku kasih tahu dibeli di mana. Aku mau kenalin dulu nih apa. Kasih tahu ya. Jadi ini Indomie. Ada 2. Yang ini yang zaman dulu banget. Nah, pertama kali ada Indomie ini tahun 82. Oke. Ini lagi ulang tahun Indomie yang ke-45. Jadi dia kayak lagi bikin edisi khusus jadul gitu loh. Oh, oke. Jadi bukan cuman kemasannya aja, tapi bumbu-bumbunya masih yang dulu ya. dan size mie-nya juga masih yang dulu. Bener-bener versi jadul Yes. lah teman-teman. Kalau yang ini kan mungkin kalian ya udah idola kita semua, penolong di saat tengah malam. Kalian sudah semua tahu lah. Ini Indomie yang memang saat ini kita konsumsi. Tapi Dan- nggak boleh kebanyakan nih Indomie. Iya nih. betul. Tapi ya memang enak gimana dong? Memang enak, murah lagi. Oke. Tapi nggak boleh kebanyakan guys. Ini cuman kita iseng aja sih buat review, bandingin rasanya antara Indomie yang sekarang sama Indomie yang dulu. Bedanya apa sih? Sampai orang kejar-kejar banget loh di Indomaret juga habis semua habis. Aku Kita juga nggak semua. dapet di Indomaret. Oh habis. Aku beli tempat lain. Oh, oke. Oke, jadi gini, sebelum kita mulai masak dan kita mulai makan, aku akan jelasin sedikit apa sih bedanya yang Indomie saat ini masih dijual atau yang ini edisi khusus zaman dulu. Oke. Jadi selain kemasannya yang kelihatan banget, ini kan kayak masih apa ya, nggak sebagus kemasan yang saat ini kita konsumsi. Ini masih kayak apa adanya gitu loh, masih betul-betul zaman dulu banget. Bumbunya juga kalau yang saat ini kita makan itu kan bumbunya kayak udah saus sambal gitu kan. Iya. Nah kalau yang ini bumbunya tuh masih cabai bubuk gitu, chili flake gitulah. Oh. Nah ya. Oke, lebih masih tradisional. Betul. Nah kalau untuk gede kecilnya, yang dulu lebih kecil loh. Lebih kecil ya? Iya, yang dulu itu lebih Mungkin nanti pas masak kita show lah ya. Iya, Bentuknya lebih kita kecil. bandingin ya. Oke, kita langsung masak aja ya. Kebetulan kali ini aku lagi nggak masak, jadi kita makan Indomie aja. Oke. Oke, let's go. Janji gue tadi, ini dia bungkusan Indomie jadul. Gede banget tuh ya. Ya, kalau yang biasa dijual di Alfa ya. Apa sih Alfa atau apa? Indomaret. Oh iya, Indomaret itu isinya 5. Kalau gue ini nemunya di Lotte merek Kelapa Gading. Isinya ada 10. Ada yang kuah kaldu ayam. Ini yang tahun 80 punya. Kari ayam. Sama ini yang tadi kita masak. Oh. Ini isinya 10, kita udah dapet tas ini. Itu 31.600 di Lotte. Jadi kalau kalian mau beli, langsung aja ke Lotte Kelapa Gading. Oke? Oke. Kita udah sampai kitchen, kita langsung masak aja ya. Kayak biasa kita panasin dulu. Nah, kita sambil kali ini coba gue buka yang jadul dulu ya. Bumbunya apa aja? Nah, oh ya ada lagi nih. Kalau untuk saat ini kan bumbunya biasa 3. Kalau ini 2, soalnya cabai sambal saus sambalnya ya. Saus sambalnya itu kan cabai bubuk. Jadi ini cuma 2 gini, kayak masih zaman dulu. Dan ini minyaknya dan kecapnya sih masih sama sih kayaknya. Kita gunting aja ya. Caranya masih sama lah ya masaknya. Oh, cabai bubuknya juga nggak banyak ini, cuman sedikit banget tuh. Kegabung Oh, ke iya. ininya sih. Lebih dikit ya. Oke. Lalu kali ini kita akan gunting Indomie yang masih dijual bebas saat ini. Masih jual bebas. Ya, Dan enak banget. dan masih bisa didapatkan dimanapun.
Nah, kita bisa bedakan kan, kali ini bumbunya ini 3, orang tadi 2, ini udah ada saus sambalnya nih. Kita gunting ya. Bumbunya kayaknya lebih banyak ya. Oh, yang dulu juga nggak ada bawangnya nih. Tuh. Oh iya, yang sekarang ada bawang ya. Dan bumbunya juga ini kayaknya lebih ini deh, lebih banyak deh. Tuh. Oh, oke. Oke. Berarti yang kiri itu Yang dulu, jadul. yang kanan yang sekarang ya. Betul. Oke. Nah, ini isi mie-nya. Kalau bentuk mie-nya sih kayaknya masih sama ya. Kayaknya masih sama sih sama yang saat ini. Cuma kayaknya lebih kecil sedikit sih. Kita langsung masukin aja. Aku sengaja masaknya dipisah supaya nggak kegabung. Takutnya ada beda. Kita tunggu dulu ya. Ini kita lagi masak yang Indomie apa? Ini yang jadul. Yang jadul ya. Dia kayaknya tekstur mie-nya sih sama sih, nggak berubah ya dari dulu. Oke, jadi yang jadul ini udah matang. Udah aku aduk-aduk. Sepintas sih kelihatannya sama sih. Cuman baunya memang nggak sewangi Indomie yang ini. Coba kita masak yang ini. Nah, Besarnya, size-nya ini lebih besar sih ya. dikit sih, Beda dikit. dikit banget. Cuman memang kelihatan lebih gede sih. Ya. Oke. Kita- Oke, ini yang Indomie sekarang lagi proses ya. Oke, bentuk mie-nya sama aja ya. Sama sih. Bentuknya sih sama, cuman teksturnya lebih tebal dari yang dulu ya. Mungkin bumbunya kali ya yang dia memang semakin lama semakin baik gitu kualitasnya. Oke. Coba kita rasain nanti ya. Ya. Nah, ini udah mateng nih. Ini Indomie yang biasa kita makan. Indomie yang sekarang ya. Jadi sih kayaknya porsi lebih dikit ya. Tahu dari tadi yang- kayak pas belum dimasak kayak gede ya. Oke. Nih. Yang kiri ini Indomie yang dulu, yang kanan yang lagi diaduk itu Indomie yang sekarang. Secara penampakan sekilas sih nggak ada beda. Cuman porsinya kayak lebih banyak yang kiri ya. Tapi nggak tahu rasa. Oke. Dereng, udah matang. Yang ini Indomie yang dulu. Oke. Terus yang ini adalah Indomie yang sekarang. Dari bentuk sih nggak ada perbedaan guys. Tapi nggak tahu rasanya. Kita cobain aja kali ya. Kita cobain yang mie dulu. Mie Yang- dulu. Yang dulu. Yang maksudnya yang terdahulu lah. Duh, wanginya enak banget sih. Senioritas. Wanginya sih gila loh. Nggak ada obat. Wangi Indomie. Maaf ya, kenapa saya syuting sendiri nih? Si Mariska nggak boleh makan mie karena dia lagi hamil. 5 Jadi- bulan lagi aku makan 2 bungkus. Emang yang rezeki saya nih harus makan. Nah ini kita cobain, dia tekstur mie-nya sama aja, oily juga, dan apa dari porsi juga banyak. Cuman dia lebih kecil daripada mie yang sekarang ya. Kita cobain rasanya. Nyampe di mulut oily banget, minyak, terus gurihnya dapat, tapi memang asinnya lebih nggak seasin yang biasanya yang sekarang mie sekarang ya. Tapi enak sih, sampai di mulut tuh rasanya enak banget. Enak banget kayaknya. Enak banget, dan memang rasanya apa kenceng banget ya bawangnya, walaupun dia nggak pakai bawang goreng tadi ya, Iya, nggak ada tadi. nggak ada bawang goreng. Nah
Sekarang kita cobain yang mie sekarang nih. Mie sekarang. Mie kekinian ya, bukan kekinian ya, bahasanya apa? Yang lagi orang biasa makan lah. Nah, dari tekstur mie-nya, teksturnya dia lebih tebal tuh. Lebih tebal, terus lebih berminyak juga. Terus ada bawang-bawangnya yang gurih itu. Nih, lihat nih. Yang bawang yang gurih-gurih itu. Kalau yang Indomie lama, dia nggak ada bawang itu. Oke, kita cobain ya. Jangan ngiler ya. Duh, wangi Indomie, kena AC lagi. Gimana? Perfect. Enakan ini sih. Enakan yang ini ya? Jauh. Berarti memang Indofood itu semakin lama dia Berarti semakin inovasi. Sisi bumbu atau sisi mie-nya? Dari sisi bumbu, kalau mie sama, kenyalnya sama, tebelnya sama, cuman kelihatannya lebih tebel ini, tapi ternyata sama aja. Tapi rasanya lebih enak ini jauh, karena dia ada tadi yang di Indomie lama nggak ada, di dia ada. Seperti bawang yang tadi kita udah lihat, di bawangnya di sini ada, di Indomie lama nggak ada. Sama saus sambal ya? Sama saus sambal, dia ada, berasa banget saus sambalnya di sini. Beda banget sih. Jadi rasanya lebih kenceng, asinnya juga ada, bawang gorengnya juga berasa banget, gurih banget. Terus ada rasa sambal sausnya yang pedes itu. Kalau yang Indomie lama nggak ada, dia cuma ada ya rasa Indomie biasa, seperti yang merek sebelah kali ya. Cuman yang ini lebih enak. Oke sih, kalau dari saya sih, saya lebih suka prefer yang Indomie yang sekarang dibanding yang dulu. Berarti tandanya Indofood sebagai dia yang bikin, dia selalu melakukan inovasi terhadap produknya sendiri. Ini terbukti banget, rasanya udah beda banget. Walaupun tekstur mie-nya sama, namanya sama, terus dia sekarang juga harganya lebih murah juga. Dulu kan kalau nggak salah 2.500 kan, 2.300 lah di Indomaret. Apalagi kalau misalnya kita beli banyak pasti lebih murah. Suka ada itu ya, diskon ya? Diskon, iya betul sekali. Oke, dari saya sekian. Mungkin nanti next time kita coba lagi challenge berikutnya. Tunggu ya video berikutnya. Dadah.